kembali lagi bersama kami Tak Saudara. ya. Dan sekarang kita akan melanjutkan penelusuran kita di tempat GBC ya. GBC yang kemarin ya, ini lantai kedua. Ya guys, sebenarnya info ya, ini pas bertepatan dengan malam Jumat. Dan sekarang udah jam 10. jam setengah 10. Jebol dari lantai atas. Ini mau ke lantai 4. Awas hati-hati. Apa ya? Lubang. Tai. Kenapa aku ada di belakang? Motor nggak ada ikut bintang. Belum. Motor kita. Serius lah. Yang sini lantai 2 ya. Nah jadi di sini sekarang kita udah di lantai 2, kita bakalan kita ke lantai 2 dulu. Habis kita ke lantai 2, kita coba ke lantai 3. Woi, santai. Ini jalannya kemana nih? Really coy. Gak aman. Ini lantai 3. Hah? Oh, belum. Lantai 2 dulu, Bos. Ya, belum. Sorry, kesana dulu. Santai. Dar. Enggak, disekat ini. Cat ruangan disekat. Bentar lu, coba cek sini, cek ada kamar mandi. Bentar dulu, kamar mandi kosong, belum ada apa. Udah hancur semua. Ini kayaknya ini per lantai disekat-sekat ya. Jadi malas sibuk. oh. Jadi penyanyi. Woi, dulu sekarang woi. Tahan dulu cowok. Goblok. Oh iya, kalian belum tahu ini si Alpian. Desa? Si Alpian. Alpian, say hello. Ini tim baru dari itu ya, Tak Saudara. Say hello. Tengok dia lagi nge-record. Santai. Yo, ada tuh. Wow. Ini kita langsung ke lantai 3 ya. Karena daerahnya ini udah disekat gitu. Emang disekat setiap ruangan. Aman? Oi, lihat sebelah, nggak ada penahan. Oh. Jadi yang kita takutin sebenarnya dari bukti ini adalah takut ada orang, bukan takut setan. Tapi kalau ketemu langsung jadi. Iya, kita menemukan pecahan lagi. Wait. Gua kira ini dihancurin deh. Yuk. Ini pasti ini dihancurin ini. Temponya pasti dihancurin. Cir. Emang panjul. Woi, Nah jadi sekarang kita bakalan naik ke lantai 4. Kita siapa tahu itu baru juga kita bakalan naik ke lantai 4. wah kayaknya itu lantai 4 sini nggak aman deh. Nah kita bakalan nyoba diam selama semenit aja. Kita bakalan diam, siapa tahu kita dapat suara mata. Gedung sini masih ada sebelah lagi ya. Yang pancu, jalan cuk. Awas banyak beling. DJ-nya. Ini lantai berapa ini? Lantai 4. Tuh. Ada lantai 4, hati-hati ya. Aman. Oh, ternyata aman itu, bolongannya udah ditahan itu. Terus. Becek cuk, banjir. Terus, please. Saya takut di belakang. Ini malah lebih cocoknya buat itu ya, buat tempat parkour ya. Ada banyak Ya. tembok gini. Deh, ada link deh. Ada link deh. Mana? Ada link tuh. Mana? Nekopoy.com. Tuh. Waduh. Penggemar Nekopoy. Kucing poy. Nekopoy peduli denganmu. Nekopoy.care. Gak nyangka saya Nekopoy sudah menjamah sampai sini ternyata. Becek, lihat, bos. Becek ya. Awas hati-hati ya, langkah atau ada jeblosan kan. Nah ditunjukin ke sini. Cuk, kamera cuk, lihatin di situ. Nah, jadi Sayang, ya. nah jadi kemarin kita
itu ya yang kemarin kita telusuran di sini. Dan ini baja-bajanya, tiang-tiangnya udah pada pengot semua. Jadi kalian tahu rasanya gimana kalau bajunya jatuh? Pak gitu. Berasa. Enggak berasa, langsung pingsan. Untung bolongannya tidak sesuai yang saya harapkan. Kirain saya nggak ada pembatasnya gitu. Yang nggak ada pembatas di ujung situ. Oh, di ujung sana. Yaudah yuk. Bentar, pegang dulu bentar. Aduh. Kita bakalan coba ngitarin situ. Kita bakalan manjat-manjat. Link penuh semangat. Wait. Blitor. Tolong. Nih. Ini masih lan. Ini masih yang sebelah itu tadi kan? Gedung kedua lantai 4. Kita coba ke sini lagi di ujung kan. Hanya gedung ini punya saluran air. Yang jadi masalah kenapa setiap gedung harus disekat-sekat begitu kan? Oh, kalau ini kita nggak bakalan loncat ya. Kita nggak bisa naik lagi, Pak. Bisa keluar. Dari sini bisa. Oh iya, lihat situ. Pegang anjir. Ini kita bisa tujuan sini kalau berani gitu kan. Jadi itu biar olahraga kaki juga lumayan. Ini lumayan bersih ya. Bawahnya lumut. BTW ini ruangan ini lumayan bersih loh. Nggak bocor, nggak rembes. Jadi setiap arsitektur di setiap gedungnya sama. Jadi kita mungkin bakalan langsung lewat aja untuk ngecek-ngecek lagi. Soalnya masih sama bentuknya sama yang tadi. Ada lubang lagi? Hah? Oh itu keluar dah. Nanti baru ke bawah. Awas, enggak. Kita. Gedung sebelah ini. Mau lompat apa lewat tangga? Lompat aja. Bisa tuh. Hah? Bisa. Aman. Kalau mau sih aman. Mau lompat kalau enggak? Mau enggak? Lumayan nih. Ayo. Ada itu. Quiet. Kok gua muat sampai berdiri ya? Ada goblok. Mundur deh. Oh, sorry. Karena anjir. Apa? Kayak aman. Masih aman. Aku bersikap, Bu. Sudah naikkan. Katanya mau naik. Air nih. Mau naik. Oh, naik situ yaudah. Ini kan sama. Sama ini yang lebih pendek nih. Sorry. Izin tuh hati-hati. Ada yang berisik. Ada yang berisik kan? Woi. Coba kita coba diam di sini dulu tanpa suara. Di depan kan ada ruangan. Ke mana? Depan itu. Mana? Wait, kita lihat awas Dar. Tidak ini terjun bebas loh Dar. Oh, nggak kelihatan ya teman-teman ya. Di situ ada gedung kecil, nanti kita ke situ. Berarti pakai motor ya? Kita langsung ke gedungnya Kemana? ke depan. Sebelum gedung kecil mau review dulu lah. Saya jangan bisa. Nanti duduk.
Ini setiap tangga nggak ada pembatasnya ya. Jadi mesti be careful. Full apa tahu? Ini kita ke lantai dasar ya. Air. Air. Aman. Ada yang ngobrol? Kita Bangsat. Suaranya berhenti mana yang berhenti? Ada suara kecil lagi jauh. katanya kalau suara jauh berarti dekat loh. Ini udah lantai 1 nih. Becek sekali kasihan. Fondasi ya. Oh. Fondasi. Oh, kayaknya kita nggak bisa keluar deh. Harus nerobos ini. Oh, ini. Dikit lagi. Ikut dulu lah. Banyakan mikir bro. Itu cari jalan yang bagus lah. Gak ada lagi cu, itu lebih nggak bisa dilewatin bro. Kayu ini baru bukan? Tidak tahu. Baru yang Ini kayaknya terlalu sulit ya buat jalan masuknya ya. Wih. Kesandung cu. Duluan. Oke ya. Yuk. Ayo Adi. Ada kemungkinan putus ntar gua. Aduh, jangan berdua. Oh. Kalian merasakan hal yang sama? Napas berat aja. Jadi kita coba di dulu. Apa nih? Yuk kita coba di dulu. Kau bayangin nggak? Kamera taruh depan. Depan lah. Kau bayangin nggak? Ini tuh padahal udah kebuka semua loh. Tapi bisa berat gitu. Jadi kita bakalan coba untuk diem selama 1 menitan. Kita mudah-mudahan kita dapat suara-suara yang bagus. Ini lagi kebuka ya. Dari kemarin udah dipakai. Oke, kita mulai stopwatchnya. Diam semua. Kalau ada yang dengar sesuatu sebelum semeni jangan kabur ya. 1, 2, 3. Berisik anjir, gak bisa diem. Santai.
Udah, ini udah 2 menit. Tadi kayak ada suara orang ngobrol di sana, tapi nggak tahu ketangkap di situ apa enggak. Kita bakalan lanjutin lagi. Kita ke samping apa langsung ke lantai 2? Samping dulu ya. Udah ini deket. Mana tuh? Emang ada jalannya? Dalam tuh bandar. Jangan. Ya udahlah. Gak usah ke sana. Kita langsung ke lantai 2. Kaki gua jadi lemes ya. Pelan-pelan mas. Wait. Aman. Jatuh bos. Coba lihat nih, Cuk. Nggak ada. Bukan kelihatan nggak? Nggak kelihatan. Nggak, yaudah. Terlalu jauh, kita nggak punya lampu tembak bos. Pasal udah enak Di lantai ini sebelah. Kalau kalian setuju, kalian like video ini dan kita bakalan ke lantai belakang dan plus kita bakalan setelin lagu Lengser Wengi, oke? Kayaknya ini sebelah ini lebih itu deh Dar. Lebih Hujan makin lebat, mending kita pulang yuk. hujan cuk. Kayaknya di fit next time ya. Berhubung hari ini hujan ya, jadi kita akhiri dulu dan kita lanjutkan kemudian hari ya. See you. ya next ya.